Uani sapaatip akunnerani sammisagut assigiinngeqisut eqikkarlugit maanna takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Upernariartuleqimmat Aasiit Illoqarfiup qimalaartalernissaa eqqarsaatinik misigisalerparput. Nunat Kujataani sikorsuit takkuttarnerat inuit ilaasa nuannaarutigisaqaat, ilaatigut mamartortugassanik pajuttarmata. Illoqarfik qimalaarlugu illuaqqami inuulaarluni asi avatangiiseralugu inuuneq nuannilaraasoq. Tamatumannga oqaluttuarsinnaasunik pulaartoqassaagut, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sikorsuit tassa kujataamiunut pingaaruteqartaqaat. Ukiuni kingullerni angallannermut akornutaasutut taaneqartarlutik inuilli ilaannut akornutaannaanngillat. Tamanna pulaartutta eqqartueqataaffigisinnaavaa Lone A. Petersen, tikilluarit. Qujanaq. Sikorsuit eqqartorpallaalinnginnerini Lone, ullumi DMI-p Kujataani sikorsuit qanoq eqimatiginerinik nalunaarutaa takoqqaalaassavarput. Tassa assimi takusinnaasatsinni eqimanerpaat aappaluttuupput, eqimannginnerpaat allamik qalipaateqarlutik soorlu sungaartumik. Tassa takusinnaavarput uanngaanniit, Tunuminngaanniit, tassa Sarfap Nunatta, una kaffavillertarput, uiariarlugu qummut aallartartut. Lone, kakkaak aappalungaarami inga, Tunuminngaanneersoq, tassa tikikkiartussapput aasiit illoqarfikunnut imaluunniit inunngorfinnut Nanortalimmut. Tunumiit nunatta isua kaajallallugu tassa apuuttarput, qanoq sikorsuit eqqartorneqaleraangata eqqarsaatitit siulliit suusarpat? Natsersuit, orsut, nikkut, piliassat, soorunami aamma angallanneq. Kisianni pereriartornitsinninngaanniit angajoqqaarpullu kippartaratta, taava pilinerit, orsut, nikkut taareerpakka assigiinngitsullu. Ullumimut tikillugu natsersuarnut tunngatittarparput Kujataani sikorsuit. Tassa sikorsuit takkuttinngileraangat ernumasarpugut, tassa orsussaqanngilagut, orsussaqanngitsuuleqaagut immaqa. Aap. Ima, orsoruna susarissi, soorlu iginninngortillugu, aa? Ia, igitittarpoq, pilattareerneraninngaanniit tassa kipparissukkuutaarlugu taakku orsut ujaqqamik siaartinneqartarput seqinertissanngorlugit, taava mumillattaarlugit soorlu immaqa ulloq allortarlugu mumittarlugit. Taava igileraangata taava kiliortorlugit kusassarlugit. Qanga poorusinut immiittarpaat, taava ullumikkut paalianut immiittarpaat, taava namminneq iginerminni igineq tassani imminut paarerujoortarput. Ullumikkut aamma poorutsiorteqartarsimassooq, kisianni qangaanerisa taanna nalinginnaanerivoq, makkua nappartut atilinngikkallarmata iluamik. Aap. Kippartut pilisut, soorunami angumererujussuaqaatit. Ja. Tassa kipparneq imavissuup killerpiaani pisarpa imaluunniit qanoruna? Tassa qeqertat avalliit. Ia, qeqertaniittarput, Kitsissuniittarput ilai. Taava uagut Siorartisunut silatterpugut Siorartisunut kipparluta, tassa Nanortallip tunuani qeqertat. Taava sikkaasaanni tassa sikorsuup akernani natsersuarniarfigineqarsinnaasuni kippartarpugut, taava periuminerigatta nuunnikuuvugut kangermut. Aap. Tassa suli oqaluttuassaqarputit, qilanaarnartorujussuupput. Ja. Uterfigissavatsigit, ja. Lone. Tassa ilanngutassiamut nuussagatta. Tassa Kujataani tamassi sikorsuit siulliit takkutereerput. Qaqortumi naapitatsinnut tamakku pillugit isumasiuilaarpugut. Sikorsuarnik oqartoqaraangat suna eqqarsaat siulleq takkuttarnersoq naapitannut apeqqutigaara. Erinaq sikorsuit piaarlutik. Sooruna? Taanna taallartaat imarisaata sikorsuit pillugit torrallatut isigigakku imarisaalu oqariartuutaalu. Natsersuarternissaa natsersuimmik mamartaqimmata. Tassa taanna eqqaasarpara. Sikorsuarnik oqartoqaraangat pugusaaqatit, pugusaat natsersuunaligamikkit takkutilerput. Sikorsuit takkukkaangat tassa angallanneq imaattoq unikaamisarpoq. Sikorsuarnik ajoqutaasaqigami. Angallanneq taanna eqqaasarpara takugaangakku sikorsuit. Taavalu aamma sikorsuit nassanngitsoorneq ajorpaat nannut. Tassa maani Kujataani nanoqallattaannguatsiarpoq aamma massakkut. Sikorsuit pingaaruteqarluinnartut naapitama isumaqatigiissutigaat. Tassani taallanema taaneqartoq inunnut tamanut Kujataamiunut inuusunut assigiinngitsutigut, uumasunik pisariaqartitat ukiumoortumik inuit pisariaqartitanik pajuttutut ittarmata. Taakku pingaaruteqartuupput. Tassami piniartunik pingaaruteqaqaat sikorsuit. Uanga taama oqaannassuunga. Piniartunik pingaaruteqaqaat. Sikorsuit pingaaruteqalaartorujussuupput piniartutsinnut. Tassa natsersuit taakkua qilanaarilersarparput tikinnissaat. Massakkut aamma qilanaalereerpugut aasiit. Sikorsuillu takkukkaangata suut misigisarnerpaat? Taakkua imaattoq sikorsuit pisuussutaannik pajuttunik piniartartut, kippartartut taakkua pilerisuunnerat, kajumisuunnerat taavalu aamma imaattoq inuit imaattoq nuannaarutiginnittut aamma ilaatigut alianaarlutik ima sikorsuarnik ima misigisaqartitaasarnerat. Sila nillertinnera malinnartaqaaq. Soorlu aneerniaraluarluni ilaanni sila nillerpallaalernera pillugu ilaanni angerlaannartoq. Tassa maligisarparput ila sila nillertilaartoq. Nillertit sila seqinnersunik nuannertorujussuanngortarpoq sikorsuit isigarusaarlugit. Tassa nillataarneq soorlu sapaatip akunnera kingulleq kiattaaraluarluta kisianni massakkut nillertippaatigut aasiit qulisimmatillutalu tassa peerpata immaqa kiatseqqissuugut. Sikorsuarsiortarnerli misigisanut ilaasarpoq. Aappi ilaana. Aappilittunikuuvoq ukiut 17-it. Taavalu taqqavani tikeqqaarama paasivara taqqavammiut ima sikorsuaq ukiorpassuarni inussaatsiminni angalasaarnermini ilisimasaqartorujussuullutik aamma angallaassorujussuit. Taakku ilinniarfigalugit ima sikorsuarsioqatigisarnikuuqaakka assigiinngitsutigut pissutini taqqavani una isorartoorsuaq kangerluppassuit aamma ikkitaatunga tamanna saqqivia angallavila amerlasoorarsuartigut sikorsuarsioqatigisarnikuuqaakka taqqavanermiut aappi. Sikorsuarsiorneq misiginikuuarput. Ataasiarluta Christian Højer magalunikuulluta, ima aappilitsinnaavuttarluta sikorsuit nalliuteqimmata. Taava tuaviit avannamut ingerlavugut. Narsarmiit eqqaani tikillugu tuliliivissut amigaqqaarlugit tamaanga apuuteqqaarpugut. Nuannerutaa tassa. Ilaana, siornatigut sikorsuarsiortarpugut natsersuarniarluta. Nuannertaqaaq palernaqaat. Lone, illit qanoq nuannersortaassuugut sikorsuarneq? Sikorsuarneq nuannersortaa tassa kipparneq. Meeraalluta taanna atuarfimminngaanniit sulisormat ferialinnginnitsinni tassa anaanallu ataatallu kipparfiliaatarpaatigut kipparluta tassa nammineq nunami paarerujoortarpugut. Anaana piliseeq ataata natsersuarniartoq. Taava pisarteqarsimagaangat. Pisartut siulliit tikiissigaangata tassa aggortitsisinik taakkua taasarpaat. Aggortitsisit taakku kippalerfimminngaanniit pisaq siulleq ningerniarrattarpugut, tassa tikitseqaraangat ujaqqanik katerseriarluta, tassa aamma arpaliittarpugut natsersuartaa taava milleerlugu, taava uppannattarput, tallit kuutinnattarput, taava tassa agguaatarpaat taakku agguaateriarlugit sakiallertarput. Aap. Tassa imaappoq nunaqqatigiit, kippaqatigiinni tamanut sassaalliutissamik igallutik. Taamatullu aamma pernartit aamma ningerniarrattarpugut, taava ningertaarput, taava anaana pilisarpai utisiliaralugit, taava panertissinnaasut panertillugit. Taava nuannernerpaasarpoq aamma ilaannikkut soorlu kalitseqarluni takkukkiartuleraangat ila suaartartarami. Qanoq suaartartarpat? Aqqalooq aggooraq pernarmat, seqqertaarluni ataatsit tikikkiartormat taava tusaasinnaaleratsigu ataatsit suaartarpoq: Aggooraq kalimillarpoq. Aggooraq kalimillarpoq. Taava tassa paasivarput aggooraq kalilluni tikikkiartortoq pernarsimalluni. Taava misiginneq nuannikuloortarami. Ja. Qanoq tassa oqarputit april maajimi kippartarlusi, ilaa? Maajimi, ja, maajimiinerisarpoq. Tassa sila nillerpallaarunnaaraangat. Qanoq malugisarpiuk angerlarsimaffissinni tassa kippartussanngoraangassi? Tassa pikinneq, anaana pikerujoortarpoq, taqussat, atisassat, taava atuarfimmi ila nalunaaruteqarneri sivisuumik atuartussaajunnaaraangat taava taanna atuarfimminngaanniit friilerpugumik misigissuseq suli atuarratsit. Taava kipparfissassinnut ingerlasussanngorpusi. Assununa sikorsuakkoorneq takorlooruminaatsikkiga assitigut takusaratsigu qanoq eqimatigisut, ilaa sukkuussagassi sukkoortarpisi? Kippariartileraangat ataata qaqqeqqaartarpoq aqqutissatsinnik ujarlerluni sukkuunaarit pitsaanerunersoq. Taanna ajorneq ajorpoq kisianni eqimakuluuleraangata qallunniarsinnaajunnaarluta immaqaluunniit tiffarsinnaajunnaaraangatta tassa utaqqiinaavitsissanngortaratsigu aggulernissaa. Kisianni aamma una aamma misiginikuuarput ataata pujortuaraqartoq Aprumik atilik. Qatanngutigiit imaat mikilaarluta taamanikkut arlariigatta. Angerlartariaqavissorluta tassa angerlariartorluta sikorsuit eqimangaarmata aqqarterrappaatigut tassa ingerlasinnaajunnaarluta taava ataata sikumut, sikumut aqqakaarrappugut. Ja. Taava ataatallu akka Uulillu itussorlutik taanna pujortuaraq siku taava akimut ikaartillugu. Taava tassa ikeeqqariarluta ingerlaqqittarluta. Tassa ingerlaqqissinnaajunnaaraangatta neeriarluta, itussoriarluta, ingerlasinnaaleraangatta ikeqqittarluta. Angerlamut apuuppugut taamaalilluta tiimerpaakuluun angerlariartornitsinni. Kakkaammi. Taava ataasiarluta aamma nerisassaarukkatta qallunaaminiittaarulluta, natsersuaannarnik nerisassaqalerluta, aappari utoqqasaat taamanikkut tassa marluinnaalluta taakku kippartut, allanik aamma nunaqqateqarluta, taakku nuliata makkakasiigalugu qallunaaminissatsinnut pajuppaatut qujakuloorluta tassa iffiartigassaqalaaleratta, kisianni ullut amerlasuut nerisassaarunikuulluta tassa eqimakuloorama ataata qaqqikkiartarami aqqutissatsinnik misissuilluni, taava iseraangami Naamik aqqutissarput ajorpoq. Taava ullaaq qaqqikkiarnikkut iterluta iserami. Taava tassa isikkivoq, naamik aqqutissarput ajorpoq, tassa nikalliivilluta, nikalliiveruttorluta ataata aperigami: Kinnanortalimmik ilaarusuppara uanga? Pisseqqallit angerlalerluta. Uanga qujakuloorama niviarsiaraallunga qassinik ukioqarnerpunga. Qujangaarama eqqaamavara oqarlunga: Aa, Guuti, qujanaq avannilermat. Aappi. Lone, qanormi ippa massakkut Nuummi uillu najugaqalernikuuvusi? Sikorsuit angerlarserfiusarpat imaluunniit? Immaqa inuuneq ingerlaqqinnikuunerani taanna kapitali ilaannaanikuugama uannut, meeraalluta peroriartornitsinni kippartarneq. Inuusuttuaraallunga kingullermik 15-inik ukioqarlunga kipparama suli kippaqqinnikuunngilanga. Taava maani inuunera imatut oqarpunga kapitali allamik ilaa ingerlaqqinnikuusunga. Taanna pilinermi isiginikuunerput, perernikuunerput, uanga maannakkut uiga aalisartuulluni piniartuummat. Taakku silattoqqussarinikuusakka tuttulerinermut piginnaasakka atorpakka. Kisianni ukiut kingullermik Nanortalimmiingaatsiarpugut, taamaalilluta alianaarlunga natsersualereqataavunga uiga sisamaraarami orsulilluta nikkulillutalu. Lone A. Petersen, qujanarujussuaq unnuk manna tamakkuninnga nuannersunik oqaluttuussinnaagatsigut. Uanga. Massakkut takussavat Nanortalimmut attaveqassagatta. Ja, qujanaq. Ja. Ja. Tassa maannakkut Nanortalimmi attavigaarput aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasoq Thor Eugenius. Hallo, Thori. Hallo. Hallo. Ullumi sikorsuarsiorlutit piniariarsimavutit, qanoq ippa? Avannileriataarnermut putserlunilu angerlajaaginneqarneq. Aap. Imaattoq. Lone oqaloqatigigakku tassa sikorsuit akornanni qanoq angalasarneq apeqqutigaara ilinnullu. Soorlu angallatippit motoria assut isumagigakku. Taakkua sikorsuit akornisiuk angalaarneq qanoruna illit nassuiarsinnaagit? Tassa soorunami siku eqimagaangat uanga pulaniarneq ajorpakka. Ingammik soorlu massakkut sarfarissinerani eqimmapallattarnermik, taamaammat taava akillaamigaangata avammut piniariarfigisarpakka uanga. Aap. Thori, qanormi sikorsuit takkukkaangata piniartuulluni misigissutsit suut takkuttarpat ilinni? Tassa soorunami qilanarisarput sikorsuit takkukkaangata, pilinissaq nuannersoq ingerlannissaanut sikorsuit pingaaruteqartukuluk uagutsinnut ingammik piniarnerinnangajammi inuuniartuusugut, aasaq tammakarnerisa kigangasigut allamik isumalluuteqarpallaarneq ajoratta natsersuit suli nalliutinngikkaluarput qaammatip tulliani nalliunnissaa ilimanarsilissaaq. Taamaammat qilanaartaqaaq sikorsuit nalliukkaangata kissaatiginarpoq aamma sivisunerulaartumik massakkut sikoqassasugut. Siornakkunni nalliutilaaginnarlutik tammartaramik. Taava sikorsuassaaq qilertaratta natsersuinnalaat. Taavali soorunami piliniarneq equsuuallattarpoq tassani. Taamaammat sikorsuit pingaaruteqartukuluusarput. Maani piliniarnissatsinnut. Aap. Soormitaavaana ukiut kingulliit taama piiaartarsimatigisut? Amerlaneq ajoramik taavali takkutsiariarlutik natsersuisullu nalliutinngitsut kujammukaat, imaannanngortarami sukkasuukkulummik saavittaramik, amerlanngikkiarlutik taamaalisarami. Massakkut aamma oqarsinnaavunga sikorsuit sikorsuavivinngillat. Seqimmakut, tikkinnik, qerrinnikut. Taamaattumik sikorsuaqarpugut. Immaqa tassa silap allanngoriartornerata kinguneri. Tassa taamaapput aamma pukkinneqaqaaq siornaakkunninngaanniit nalliuttartuninngaanniit, pukkinnikuluupput seqimmakuullutilli. Sikorsuit taamaakkunik natsersuarnik ilumut nassataqarsinnaappat? Tassa sikorsuit soorunami uiartuni arnaviaanerusunik nassartarput. Taavali natsersueqisartagarput avannaaninngaanniit kujammukaasut tamakku sikorsuaqartut piniartarput kujammut ingerlaat. Aap, aap. Thor Eugenius, kippartarpisi ilissi? Ja, tassa uanga ukiut tamaasa kippartarpunga. Tassa massakkut aamma erniinnaq siku akillaamiinnartoq ikaartussaavunga, kipparsimasarfitsinni Kangermut. Aap. Tassa Lone aamma aatsaat eqqaavaa Kangeq. Qanoruna, susarpisi tassani ilissi? Uanga tassa Kangerminngaanniit uanga suupinarpoq, nunaminngaanniit qamanissara nakerivallaannginnakku sikuni angalaarlunga natsersuarniarnerusarpunga immaqaluunniit sikuni unillinga ingerlaarfiit ilikkarlugit puinissaa utaqqiinnartarpoq. Aap. Taamatut sikorsuaqartillugu oqarputit tassa isumalluutit natsersuaasut taakku. Sikorsuit allanut nassataqarneq ajorpat soorlu aalisarsinnaasassinnik? Sikorsuit. Tassa annermik puisik isumalluutigisarparput sikorsuit nalliukkaangata. Taavali siornaakkunni sikorsuaqanngitsoortaratta taava kipparsimatinnata suli, kimmi ingerlatinnata suli nipisaniaqqaartoq, soorunami aalisaqqaartarpugut nipisaniarluta. Thori, kippartarneq eqqaaqqilaarlugu qanoq amerlatigaasi kippartartut taqqavani massakkut? Isigisinnaasakka malillugit soorlu ikiliartorput kippartartut. Soorlu uanga kisianni Kangermi massakkut inuit qulit sinneqartarpugut. Aap. Taava soorunami aamma tikeraartoqaraangat nuannertaqaaq inuppassuanngortarama. Ima, taamatut ikiliartornerat aamma illit malugisimavat. Qanoruna iliugassaasoq tammavissanngippat kippartarneq? Uanga isumannik imaappoq siornaak atuarfik meeqqanik kipparfimmukartutsimmat ulloq naallugu taakaniimmat isumannik immaqa tammatsaalineqassappat, atuarfik immaqa siusinerilaarluni meeqqanik kipparsimatitsilaarlutik, qanoq iliuuseqartarnersut isiginnaartullugu piliniarnermi. Immaqa soqutiginarnerulersimassagaluarpoq meeqqat. Aap. Ima ukua pilisassi tassa ukiup sinneranut isumalluutigisarpisigit? Aappi, tassa pingaarnerpaatut isumalluutigisarparput taakkua ukiumut piliat. Imaannginnamimmi uagut kisitta pissarput. Sineriamminngaanniit piumaneqartukkuluunngornikuugamik ilaanni imminut nunguutingajattarpugulluunniit ilaanni nunguutisarpugut tassa, soorlu nikkut eqqaaginnassagakkit novembarip aallartinngitsoq nunguttaraarput. Kakkaak, ja. Aappi. Tassa kujataamiut perusuttarsimaqaat, aat, kujataamiut avannarpartersimasut. Tassa ungasinnerpaamik sineriammi nassitsigama Qaanaami nassitsivugut. Danmarkimut nassiussuisarlutik piumaseqaraangat. Aap. Nanortalimmi aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasoq Thor Eugenius, qujanarujussuaq apersorsinnaagakkit, sikorsuarsiorluarisilu. Qujan unnuk manna. Qujanaq. Ja. Nunatsinni illoqarfiit qimalaarlugit illuaraqarsimagaanni ullut arlariit illuaqqamiilluni taamaaliornermi inuit qamuuna qasuertarput illoqarfimmullu uterunik nukissaneqqissimasarlutik. Nuup eqqaani illuaraqartiterpoq. Taakkulu ilaannik piginnittuupput maanna pulaartugut Lone Rosengreen Pedersen aamma Frederikke Lyberth Berthelsen. Tamassa ilissi. Qujanaq. Tassa poorskigimmerpugut. Paasivara kisianni ilissi illuaqqamiissimanngitsusi. Ja. Suu. Sooruna? Uagut apersortittoornikuugatta ernutaqqaatitsinnik. Una sapaatip akunnera kisianni pilersaarpugut. Pilluaritsi. Qujanarlu. Aa, sapaatip akunnera una illuaqqamut. Tassa. Ja. Aappi. Suu. Lone, ilissimi? Naa, ernera illuisaarigakku, ernera apersortitsisoq. Taamaattumik aamma peqataagama, aamma angalluterput suli aqqanngilaq. Suu, ja, maaniiginnarpugut. Aa. Kisianni taqqamut nallattaalereerpugut aqisserniarneq. Aa. Illuaqqamik pigaangassi, qanoruna misigilertartusi? Frederik. Uagut qilanaariarparput assut illoqarfissuup iluani ulapaarfik, inuit stressertut. Ila, najortuarnikuullugit taava illuaqqamik pilluni qasukkarluni. Nipaqaavinngitsumik timmissat kisiisa timmiaqqat imaluunniit arlaat tusaallugit. Inissisimanissarput taamatut qilanaariarparput. Taavalu pililaarnissarput. Aa. Qasuersortarpugut taamaalilluta. Weekendiinnaagaluartorluunniit qilanaariarparput tassa. Aa. Sunik pilillusi? Saarullinnik. Taavalu eqaloqarfiunngikkaluartoq pilisarpugut aamma taamaalilluta sinersisutut illut kaajalukaartarmassuk illuaqarfittak. Aa. Sinaataak immap sinaat. Aappi. Ja, taava taamaalilluta pisaqartaratta eqalunnik. Aa. Amerlanngikkaluarpoq kisianni uagutsinnut naammattarput. Aa. Lone, ilissi aqisserniartarassi? Ja, tuttunniartarnikuuvugut, tassa maalututit maani illuaraqarpugut. Aanaqqiikkut, aataqqiilu, taqqamunga eqalunniartarnikuusimagamik maalutoqinnguanik. Taava aanama ingerlateqqinnikuugamiuk taqqamaniittarneq. Taava anaanaga, taava uagut, massakkut Aqqaluaralu ingerlapparput. Nukara maaniikkaangat aamma taqqamaniittarpoq. Eqalunniartarnikuuvugut, saarullinniartarpugut, ukiakkut, ukiukkut, upernaakkut, aqissit, tuttut aamma, massakkut kisianni illuaqqat amerlanermik tuttut qaqutigoortalernikuupput, iluatsitsisarnikuugaluarpugut aamma. Kisianni aamma tassa meeraq uku kipparsimaartut oqaluttuartusarnaarlugit nuanneqaaq, utersaarnaqaaq, meeraagallaratta, aanaalu, anaanalu, taavalu qatanngutigiilluta ilaanni illooqqagut aamma, Frederik ernera angajulleq aamma ilaasarnikuuvoq. Aasanaaivillugu illuaqqamiinneq, pilerujoorneq, eqalunniarneq, tarajorterineq, saarullinnik panertitsineq, qeerarniarneq, nataarnarniarneq, tamakku tamaasa. Angerlarsimagaangatta, taava tassa sulereerluta unnukkut nerereerluta, ingitsiassagut fjernsyn imaluunniit arlaannik ila aliikkusersorluta immitsinnut. Illuaqqami tamakku maqaasineq ajorpisiuk imaluunniit taamannga fjernsyneqarpusi aamma? Naamerluinnaq. Naamik. Uaguunngitsoq. Tassa maalututit maaniikkaluarpugut uani Nuup akinnguani. Qanikkaluarluta qaqqani, tassa oqquaniikkatta. Taava qaqqani, qaqqat taakkua, signaaleqanngilagut mobilimut. Sianissagaangatta qaqqat qaavanukanngikkutta imaluunniit ikunga, kitaatungaanut peqqaarluta aatsaat oqalussinnaasarput. Aa. Taava ilaanni soorunami downloaderisinnaavugut filminnguanik takusassat. Kisianni fjernsyneqanngilagut uagut. Aamma motivallaanngilagut uagut. Frederikke, ilissi illuararsuaq sumiittormaa? Ikkattuni. Ikkattuni. Nuuk Kangerluani. Qanoq attaveqartigaa? Attavigisorujussuuvugut taqqamani mobiilit eqqarsaatigalugit. Kisianni fjernsyneqanngilagut. Mobiili atortarpagut. Aap, kisianni uagut mobiilimi filmlerneq ajorpugut. Tassami pisassaqartuaannaratta uagut immaqa aamma utoqqasaannguleriaratta. Uiga suliassarsiorusaaginnaavittuugami aamma illuararput suli naammassivinnikuunngilaq. 99-imiilli pigaarput. Kisianni sinittarpugut. Soorlu iserussi, Nuumminngaanniit tikippusi. Siulleq suliassarsuusarpa, illuaqqamik iserussi? Silaannarissarnera, kassi ikkunnissaa, illuaqqat sinittarfiit uku ammartiternissaa aamma silaannarissarnissaa. Nutaanngikkami ilaanni silaannarippallaarneq ajoramik. Kisianni soorlu iserluni allaannginnami angerlarluni. Ila meeraallungali taanna illuarannguaq eqqaamasarpassuit. Eqqissisimaannartoq qanoq pineq pilluarnarluni iserfigalugu. Immaqa allanut tujorminarsinnaagaluartoq uagutsinnut pilluarnartupilussuuvoq illuarannguaq taanna nutaannginneq. Nerisarfipput. Aappi. Tassalu niuertarfeqarani nassatassarpassuaqartariaqartassaasi. Taamaappa, Frederikke? Tassami imaat ulluinnarni ila akussaanerusut. Igaassanik nammineq piniartarpugut, aalisartarpugut, ila aamma timmiaqartarpoq piniarneqarsinnaasut ukiup ingerlanerani. Imaat aalisagaanerupput kisianni taqqamani uagut pisarisartakkagut. Akussat pigereertarpagut taavalu sillimareertarpugut. Allattuisarpugut qimaleraangatsigu sunaakkut tulliani nassatassarigigut. Taamaalilluta tassa naluneq ajorpagut suna nassassallutsigit. Kisianni soorunami aamma sillimasarpugut ernuttagut tikeriataassappata nerisartagaat taakku uagutsinnut allaanerusarmata. Aap. Suu. Aap. Ilaanniuna aamma ajoraluartumik tusartaripput illuaqqat serlersaarfigineqarsimasut. Qanoq ilissi eqqarsartarpisi, qimaleraangassiuk illususarpisi? Uagut immaqa nutaannginnermik isigalugit tassami kusanartuunngillat, qujanartumik, uperisarsiuniitaqartut qujanartumik serlersaartoqarneq ajorpoq, aamma parnaarneq ajorparput una nutaannginneq, parnaarneq ajorparput taanna. Qujanartumik qaqutigoortorujussuuvoq uagutsinnut ajortumik. Illuaqqamik pisut. Kisianni ukua kassit allallu parnaarsortarpagut. Aap. Frederik, ilissimi parnaartarpisiuk? Ja, parnaartarparput. Serlersaarfigitinnikuuvugut, illuaqqat arfineq-marluk taqqamani ikkattuni. Ataaseq kisimi pinnani aamma paasinarpoq taanna sinittarfigigamikku taakkua. Taamanikkut illuaqqat sinneri tamaavisa aserortererfigalugit serlersaarfigisimavaat, uagut igalaagut Qooruuaqqamiusimavoq imaat tassami igalaartai qulaaniittut eqqaallugit. Eqqaamiugut ilagut aserorteriffigitigatsiarsimapput serlersaarfigitillugit skaavi suna tamaat imaattorlugu. Tikilluni qanoq naalliunnalaartigaa, tujorminartigaa. Tujorminartorujussuuvoq taamaallaat. Ingammik ila aallaqqaataanilli suliarinikuullugu ilummukaassuarnikuullugit tamakku atortorpassuit. Ilungersunarpoq narrujummik tassami qiasunngunarlunilu taama pineqarsimasoq iserfigalugu. Nateq sequmilluni igalaarsuaq aserorluni qanoruna ujaqqamik imaat milorsimagamik natik putullugu. Taama. Taavalu qulaaniittut igalaat akimarlugit imaat qilaava putullugu aamma ila siallertumik. Kakkaammi. Torsinnaallugu. Neriuppugut taamaattoqaqqissanngitsoq. Qanoq tikereerlusi, igasarlusi, pilillusi, nuannersut taakkua uterfigigutsigit. Taamatut nukininnarpa uteqqinnissamut, qanoq misigisarpisi, Lone? Aatsaat oqarnittut taanna ila pilluarnarnermi uterluni taakkununnga soorlu angerlartutut misigaluni iserluni eqqissisimaarluni, massakkoqqissaamiilluni kingumut eqqarsarnani siunissami eqqarsarnani kisianni soorlu massakkut Qissiamiilluni sujumagaanni, pisuttuarusukkuma, aalisarusukkuma, unnuaannarsuarluunniit aalisarusukkuma, aalisarsinnaavunga. Tassami eqqissisimaarneq, nukinnik katersiffik, uku soorlu meeraagallarattali ila anaana aanagalu namminersortunik ueqarlutik, angerlarsimaannartuusinnaallutik taamatut oqarsinnaagaanni soorlu aasakkut meeqqat uagut ilagaluta aasanaallugu illuaqqamiinnissaq uagut uanga taanna periarfissarinngilara suliffeqarama, feriarfikka tigugukkit aatsaat sivisuumik taqqamaniissinnaavunga. Taava sulereerluni sapaatip akunneraluunniit, sapaatip akunnera naanerani taqqamunnarluni pisuttualaarninni eqqarsaaterpassuit qamuuna iliorarlugit eqqagassat taqqamut ilaasoq takorlooraanni eqqagassat eqqaavit imaattoq akueriilluni eqqarlugit torersaalluni taqqamani qasuernartupilussuugami unnuakkut sinilluarnarluni. Frederikke, aamma illit ilungersortarnikuussaatit, niuertarfimmi ingerlatsinnikuuvutit. Suu. Aamma taqqamunga pilluni assut eqqissinaq. Ilumut assut. Taavalu taanna immikkoortissinnaallugu suliffiga qimappara tassa. Taakku sulisut namminneq isumaginiarlugit. Qasukkarnartorujorujussuuvoq allaat angerlalerlugu assaat sivikinaartoorlugu. Nuannisarnikuungaaratta, ungalluta ullut taakku ingammik weekendini taamaalisimagaangatta. Ungagisarparput sivikinaarlugu. Qasukkarluta, nukissanik nilluarluta uteqqilluta suliffissatsinnut taanna aamma qilanaarnartarpoq. Taava uagut aamma uagut illuararput taanna mikisuarannguaq nerisarfipput. Aanaap aalajangernikuugamiuk qanoq isikkoqassasoq. Taava Iigai aviisit, ugebladit soorlu quppernerinik ima tapiiteqarami. Aanaap piumasaa qangatut issasoq. Qangatut. Taava imaattarnikuugaluarput ajunngilaq aanaap peeruppat taarserumaarpagut. Taava anaanakkut naamik taamaassoq. Taakkua aallareermata uaguugaluartoq. Ajunngilaq immaqa aamma taamaatsiinnarutsigit. Qanoq pinerpoq eqqissisimanarnerugami, eqqissinarnerulluni qangatut ittut imatut, soorlu meeraagallaratta ulloq nuannersuugallarmat, ulloq aamma nuannersuugaluartut kisianni soorlu eqqarsaatit eqqaamasat, ukua ileqqut, aanaap ileqquliunnikuusaa, ingerlateqqinnera, ila aanaat pujoorinera, uagut allatut pujorisalernikuugaluarpugut aanaamit, kisianni soorlu saarullinik panertitsineq, aanaap ilinniartitai, tassami taakku ileqqut, taava uanga meeqqannut aamma ilinniarteqqinniakkat. Taakkortaa aamma nuannertarput, ingerlateqqinneri. Qaa aatsaannguaq eqqartorparput fjernsyneqannginnera. Aap. Mobil eqqartoratsigit. Unnuk taava mobilerusaartarpisi? Naamerluinnaq. Uanga ima taamatut qatsungatillugu eqqissisimasinnaanera ajorpunga ingammik imaat, qatsungarulooraangat uigalu marluinnaalluta. Uiga arlaannik suliassarsioraangat. Avalattarpunga gummibådimik aalisarialaarlunga. Ja. Imaluunniit sissaq sinerlugu imaat, puigoriataarpakka. Qisunnik imaat, qanormaanna? Qissiat. Qissiat, aa. Qissianik katersillunga. Taanna nuannarisorujussuusarpara aamma. Aa. Suu. Lone, ilissi Iigaq atuarsinnaava? Taava kryds og tværs. Ja, tassami, naamik, inuit aalajangersimasut issiaveqartaramik, angutit issiavigisartagaat isikkua arnat immaqa kusanartut. Angutinut kusanartut. Tassami taakkunu, aap, taakku uagutsinnut nerisassat illut ilui tamakku. Naamik, silloq. Naamik, naamik, uagut assigiinneq ajorput apeqqutaasarpoq aamma ukiup qanoq ilinerani. Taava ullukkut qanoq ulapitsigisimanerluta. Ila nutaanngikkami, ila suliassaqalaartarpoq, taava massakkut Aqqaluara ukuaralu illuaraliorlutik nutaamik. Soorlu ilaannikkut nukersornalaariarluni qasulluni, timi qasulluni, qarasaannaanngitsoq. Taava innajaarluni ilaannikkut qarasaqamilaarlugu, filmi takulaarlugu, taava sinilerluni. Itiaarujussuarluni, suna tamarmi nipaa iserluni, qatsunganersuaq. Mobil tassuuna atortupilussuara assiliisaqattaarneq. Taava meeqqakka perornikuugamik massakkut nukarliit Danmarkimiilli angajulleq ilaajumanneq ajorami innarluutilik. Taava qimmera nuunnuutigisarpara assileqattaarlugu qaqqani. Aap. Poorskikkunni oqaaseqattaarpara silagingaarmat alutornaq. Silagissuarpoq. Kisianni aamma ulloqartarsimassooq. Taama silagitsiginngitsumik. Nuusilaa ajorneq ajorpoq. Tassa oqorsalaaginnartassaaq. Aap. Sila pikkunaakkujukkaangat taava qanoq illuaqqamiitsilluni? Qanoq taava? Taava illuaqqamiilluni assigiinngitsunik taakani spilleqarpugut, brætspil, naluara kalaallisut qanoq taasarnerat. Soorlu luutukkut. Luutuunngitsut immaqa sequensit, sequence, ja. Taava matadooreqarpoq. Apeqqutaasarpoq kikkut taqqamaneeqatigineri. Imaattoq. Apeqqutaasarpoq inuit kikkuunersut taqqamani. Taava aalajangersimasumik suliaqartarput. Imaluunniit issialluni oqaloqatigeerujoorneq, illaqattaarneq, tassami. Assigiinngitsut apeqqutaasarami kikkut ilaginerlugit ilaquttat. Ilaquttagut assigiinngitsut taakaniittaratta. Frederik, ilissimi? Uagut Olsenilaarsinnaasarpugut. Taavalu uanga kryds og tværs katersortarakkit aviisininngaanneersut ilummukaallugillu. Uiga qalianinngaanniit ammukaassuilluni ilaanni allunaasat ingitsigassat imaluunniit arlaannik skruenik kikissanik immikkoortitserisoq. Nå, qaliaqarpusi? Ja, qaliaqarami. Aa. Kisianni atorsinnaanngilaq kiattagara. Misilinnikuugaluaramikku naamik kiagunnermik ammut nuukkamik. Aa. Kiappallaarpoq. Siniffittut pequsivigaarput massakkut. Aa. Suu. Naa, illuaraqarfissinni tamassi immikkut. Nunataa qanoq ippa, angalaarfigissallugu qanoq ippa, Frederikke? Nuannersorujorujussuuvoq. Taavalu una uagut pingaarnertut taasaratsigu ernutaqarata taamannanik taavalu nuannarinnittunik assut. Taavalu sissarput sivingalluni imatorujussuunngitsoq. Qanormaa imatut sivingaliartortoq ulorianaateqanngitsumik. Ujaqqallu nillu imaattorani sioraanerulluni. Aa. Takananeerrattarput ulorianaateqaratik. Ernerput ataatsimillu ukioqartoq taqqamaniittalerami tassa. Imaat ulorianaateqarneq imaluinnikuuarput tassa. Taamaammat takanna nuannisartarput. Taava pisuffigissorujussuuvoq, immitsinnut pulaaqattaarumagaat. Ila, pulaaqattaarumagaanni pisulluni anguneqarsinnaavugut. Kisianni qaninnerusagut kisiisa pulaarajunnerusarpagut illuatungaanilu. Aa. Taavalu taanna sikaatuumasormaa. Taassuma illuaraa. Taava puigusaqattaqattaariga. Taanna aannguut sikaatortartoq. Heinrich? Nej. Ilumut. Taama nalunngitsigaluarama. Aa. Taassuma illuaraa taakaniikami ujaqqanik qammagaq. Aa. Taakanilu eqqaani kuanneqartuaannarluni. Aa, taakunngartarpugut. Aa. Suu. Aja. Lone, ilissi eqqarsi. Tassa uanga. Kisianni aamma aqissinniarsinnaagassi. Tassa uanga. Timigissorsuusimassaaq. Ilaana, 14-iinnarni ulluni ulloqarlunga qanoq taasarpa. Tassa inunngoqqammiisaannartungalu taakaniittarpugut taamatut oqaasii soorunami pisussinnaanngilanga taamani. Kisianni qulinik missaani ukioqalerama nammineertitaasalernikuuvunga. Qinnguanut Kuummut eqalunniarlunga. Qimmeqalerama ungasinnerusumut pisuttuaqqusaasalernikuuvunga. Taava aqisseqarfiit ilikkarnikuullugit uanga nammineq naleqqakka. Aqissit aalajangersimasuniittartut tassa taakku erneqattaartarpakka alakkarteqattaarlugit aqissit piniagaaleraangata. Aa. Aqisseqarfiit. Taava pisuffigissaartorujussuuvoq. Kangimut sammisumut pisuffisinnaapput, immaqa halv tiimiunngilarlunga halv tiimi missaani apeqqutaalluni taava. Tassa kanassunik aamma pisuttoqarsinnaavoq, sivisunerulaarpoq soorunami. Kisianni tassa sumorsuaq pisukkusimagaanni natsilimmut allamullu. Aa. Aana oqaluttuartarnikuuvoq meeraallutik natsilimmut pisuttuartarnikuullutik. Taavalu Aanaap aqqaluaa tammaraluarnikuulluni natsilimmiit uteramik. Aa, okay. Lone, assiititit ikkutilaassavagut, aa, okay, takulaarniassagatsigit. Frederikke, assiitinnguatit angumerinngitsooratsigit uagut atortutsinnut ikkussussallugit. Kisianni Lone P. massakkut ingerlaassapput. Kisianni immaqa takulaarumaarpagut. Ja. Ja, uku tassa nutaannginnami uku Kangerluarsunnguasanguamik anaanaga qimmeralu aalisartoq, qimmeq nuannarisaramiuk anaana isiginnaassallugu pisaqaqaanga. Ernera mikigallarami. Aap. 2009-miusoraara tuttuta niaqua immaqa. Ja. Uku panersiivigut, naatitsivigut, ruuanik allanillu naatissarpugut. Taava nataarnat tammaraluallarmata saqqummeqqikkamik taama nataarnerat nuanni. Aniga, nuka, aqisserniaqatigalugu aqissertoq. Taava ukiut ingerlanerani qanoq inerani taakunngeqattaartaat una upernaaq qaammat kingulleq assiliaq. Taava una 70-ikkunni tassa illuara aallartimmagu ataatap. Taamanikkut tupermik sinittarluta. Una qassinik ukioqarsimassanerpunga. Tassa nammineertitaasupilussuuvunga umiatsiaq. Taava illuarannguaq tassa taamatut isikkoqarpoq. Tassa taanna illuarannguaq eqqartukkat. Ja, mikisuaraarannguaq. Inequnaq. Massakkut quiqarpoq anartarfik. Taava una aanaga tununngavoq, aanama aqqaluaa, taanna aamma ilaasarnikuugami. Ataataga anaanaga qatanngutikkalu. Aana una talerperlermi utoqqaq ataataga qulaani anaanaga. Taava uanga meeqqakka nukkamali meerai. Nuummiutoqqat alianaavipput. Ja. Ja, aappi. Aana. Ilumut nuannerunaq. Nunatarsuaq aamma kusanaq. Ukiukkut takuarput. Aap. Aamma immaqaluunniit upernaakkut. Ukiorissukkut illuaqqamukartoqartarpa? Februarimi taqqamaniinnikuuvugut immaqa taanna ukiorissuusoq. Tassami. Februar, immaqa november, oktober, november unittarpugut, oktoberip naanerani. Taava februarimi ataatagalu taqqamaniinnikuuvugut sapaatip akunnera, taamani kandidatinngorlunga, persuarsioratta taqqamani qasuersaariartunga. Taava kiisa upernarnerani arlaannik ikaarutsilluni taqqamaneerujoorneq, unnuineq, aqissernialaarneq. Taava umiatsiit erniinnaq aqqangajalissappat massakkut upernajaarnikuugatta. Taava aallarteqqissuugut tassa qallunaatut taallugu sæsoni. Frederikke, ukiukkut ilissi naamik? Tassa angallatit ila inissisimaffiat Brud qaqittarami novembarip aallartilaarnerani. Taavalu tassani tassa qaqittariaqartarlutigu. Tassani taava qaqittarpoq. Taava ataasiaavilluta poorskip qaangilaalaaraa immaqa siusinnerpaamik suli sikoqartoq, apussuarmik ulikkaartoq. Taqqamaniinnikuuvugut kammagullu illuaqqatinni. Maagangaatsiarluta qummukarnikuuvugut. Nuanneqaaq taamanikkut aamma. Suli apussuarmik ulikkaartoq taqqamaniilluni kisianni nuannisaqaaq silaginnermik aamma taamanikkut. Ilaanni ullorpassuit taqqamaniikkaangat suna imerisarpisiuk? Kuussuarnik ulikkaarpa? Kuuni ulikkaarpoq maani. Tassa aasakkut, upernaakkut, ukiakkut, tassa qerinissaata tungaanut. Taava ukiukkut taqqamunaraangatta tunkit immerlugit nassartarpugut. Uagut kooqarpoq. Kuunnguaqarpoq, koortuaannaavittoq. Kisianni soorunami ukiukkut qerisarpoq. Imaluunniit tassa qerinarsigaangat qerisarpoq. Qanittunnguuvorlu taanna. Naggaterpiaatigut. Allamut aamma feriartarpisi? Illuaqqamuunngikkaluartoq. Uanga siorna illoqarfinni allaneeqattaarama suliffinni atatillugu. Amikkitsivunga assut aasaq sivikinaarlugu, illuaqqamiinnginna, illuaqqamiissimanngikkumma aasakkut ukioq sivisoorujussuusarpoq malunnartarpoq. Kisianni, ja, neriuppunga massakkut ukioq manna sivisunerusumik nunannguanniissallunga. Aap. Frederikke, illimmi? Ja, tassa uagut aamma Danmarkimut feriartariaqartarpugut, uiga meeraqarama Danmarkimi ernutaqarlunilu. Taakku pillugit aamma ornittarpagut. Taamaalilluni aamma feriarpugut, ilaanni sivikissinnaasarpoq. Kisianni sapinngisamik ullut 14 ataannartut sapaatip akunneriluunniit pingasut sapinngisamik tassa najorniartarparput ataannaavissumik. Uanga sinnattora unaavoq, akissaqarlunga qanorsuaq taqqamaniissinni. Imaluunniit neriuppunga peqqillunga, timera ajornani, pensionistnngorumaarlunga taqqamannga taava nuussuugut. Suiaassutsikkut allatut kinaassuseqartunut peqatigiiffiliortoqaqqammerpoq, taakkulu aamma naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiit sulinerminni pingaartinniarpaat. Taakku pillugit suliaqartunik pulaartoqassaagut. Arnat futsalimik nunatsinni unammersuarneranni timersoqatigiiffik Nuummeersut pissartanngorput, taakkunaniillu aamma pulaartoqarumaarpugut. Sisimiuneersullu Frankrigimi snowboarderlutik DM-imut peqataaqqammersut naggasiinitsinni aamma takusaqarfigiumaarpugut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ja, maaneeqatigisakka pulaartut siulliit pingasut tassaapput siullermik peqatigiiffik Sipineq Plusip siulittaasua Qillaq Olsen, aamma peqatigiiffimmi siulersuisuni siulittaasup tullia Cecilia Olsen Heilmann, kiisalu Rasmine Hansen, naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiinni MIO sinnerlugu ilaasortaq. Tamassi, tamassa. Qujanaq. Tassa una Rasmine, una naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiit suiaassutsitigut assigiinngisinneqarnermut illersuinermut taanna suliniutersi kingusinnerulaartukkut iserfiginerujumaarparput. Siullermik Qillaq, illit una siulittaasuuffigilikkat, una suiaassutsikkut kinaassutsimullu tunngatillugu peqatigiiffik Sipineq Plus. Pilerseqqammigarsi taanna sumik siunertaqarpa? Tassa siunertaa soorunalimi LGBTQIA plusimik tunuliaqutillit pisinnaatitaaffiinik suliaqartussaavugut. Ja. Ja. Taava una taaguut tassa aatsaat taallatsiarpara kisianni taaguut 2SLGBTQIA+, ja, taanna peqatigiiffissinni aallaavigaarsi. Taanna immaqa tusaqqaarlugu paasiuminaassinnaavoq, ja, naqinnerpassuit tulleriissaat. Ja, aamma amerlagamik. Amerlagamik, ja. Qanoruna taanna isumalik? Tassa 2S isumaqarpoq, Two Spirit. Taannalu Amerikap avannarliit nunaqavissut atortarpaat oqaaseq. Taava L, lesbian, tassa arnaqatiminuartoq, oqaatigereerpara. G, tassa gay, anguteqatiminuartoq. B, biseksualiuvoq. Tassanilu tamanoortuunertutut oqaatigineqarsinnaavoq. LGBTQ. T, tassa transsexual. Q, queer. I, intersexual, A, asexual, taavalu plussi kingullertut suiaassutsimik kinaassutsit assigiinngitsut tamarmik ilaatillugit. Okay, ja. Taava ukua soorlu una soorlu Q, ila soorlu queer. Taanna qanoq paasineqarsinnaagami? Tassa ukiut 100 qaangiummata atorneqarnikuuvoq ingammik Amerikami. Taannalu oqaaseq siullermik nikanarsaatitut atorneqartarnikuuvoq suiaaqatiminuartunut. Kisianni taanna oqaaseq uterteqqinnikuuaat nammineerlutik nammineq qanoq? Pigilerlugu. Pigilerlugu, ja. Okay, ja. Taavami una peqatigiiffiup aqqa Sipineq Plus. Qanoruna isumalik? Ja, tassa isumaa Sipineq perorsarsimassutsinni inuit kulturianniippoq Alaskami, Canadami, nunatsinnilu. Tassanilu oqaaseq atulernikuuaat naartuleruit, arnaq tassa naartuleruni, meeraq iluaniinnermini imaassinnaasoq arlaatigut qanoq, kukkussuteqarsimasoq, tabuumi kukkussuteqarsimasoq imaluunniit ajutoorsimasoq. Taava tassani iluani, naamik iluaniinnermini meeraq sipisinnaavoq. Tassa taamanikkut oqaluttuat eqqarsaatigalugit upperisarnikuugamikku meeraq siullermik nukappiaraasuaannarpoq. Taava arlaannik kukkussuteqarsimappat tassa sipisinnaasut. Okay, ja. Aamma una sipineq oqaaseq atorusussimavarput kalaallit oqaaserigamikku, inuit oqaaserigamikku, naggueqatitta aamma oqaasii atortaramikku. Taava aamma una pingaartillugu kalaallit oqaasianik ateqarniarluta. Ja. Cecilia, illit tassani peqatigiiffimmi sooruna suleqataarusulersimasutit? Ja, tassa siuarsaaqataarusullungalu allanngueqataarusukkama. Taavalu aamma uanga akuullunga tassunga LGBTQIA plusimut. Taava soorlu pisinnaatitaaffiit taavalu makku inuunerititaanermut tunngasukujuit aamma pillugit aamma suliaqarusullunga allanngueqataarusullunga ikiuukkusullunga taava ilanngussimavunga. Rasmina, illit taamatut uani peqatigiiffikkut Pineq Plusitut ittumik pilersitsisoqarnera, illit qanoq isumaqarfigaajuk uani naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiinni ilaasortatut? Isumaqarpunga pitsaasuusoq taamatut aamma pilersitsisoqarneranik. Inuiaqatigiit ullumikkut pisariaqartipparput ammasumik suli eqqartuinissarput. Aamma qanoruna, nipaarsaarussaanera kipitittariaqarparput, inuit tamatta pisinnaatitaaffigut aallaavigalugit aamma naligiinnerunissarput neriuutiginartorujussuuvoq, taamaakkami qujanartorujussuuvoq taamatut peqatigiiffimmi pilersitsisoqartoq. Imaallaat ammanerusumik taavalu saqquminerusumik inuiaqatigiit eqqartuisalissaagut. Taavalu immaqa Cecilia oqaatigereeraa, ilisimasakinnik aallaavigalugu taava inuiaqatigiit akornanni ilisimasaqarnerulernissaq pisariaqartipparput. Una apeqqutigivara aamma una inuit isiginnittarnerat eqqarsaatigalugu, illit tamanna qanoq eqqarsaatersuutigisarpiuk kalaallit isiginnittarnerat? Tassa isumaqarpunga isiginnittariaaserput siammasissorujussuuvoq aamma isummersortariaaserput. Kisianni tassa kikkuugaluaruttaluunniit inissaqarnissarput taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Taannalu neriuppunga aamma inuiaqatigiit akornatsinni ilinniarumaaripput nalugutsigu. Aap. Ilanngutassiami akunnialuteqalaassaagut. Tassa Nuummi peqatigiiffik nutaaq Sipineq Plus Qaqortumi najugallip nuannaarutigaa, tamannami tapersersoqatigiinnikkut atorluarneqarsinnaammat. Taava sunngikkiartulerikku soqutaajunnaarpoq. Imminut tassami. Transkønnet tassa arnat isaasalerlugu angutitut imaluunniit angutit arnatut inunngorsimasut peqatigiiffittaaq Sipineq Plus Nuummi pilersinneqaqqammersoq aamma atorluarsinnaavaat. Tassa peqatigiiffittaarnertaa nuannaarutigeqaara pissutigalugu ila ullutsinni aamma naapittussaaqaat uanga ila suliaritimini noortuunngikkaluarlunga transkønnetut inigigaluarlunga aamma naapittussaarama soorlu inuup akuersinikuunngitsoq aamma nakkarsaarusuttartut naapittussaarami aamma. 24-nik ukiullip Holly Kielsenip 13-it missaanik ukioqarluni isaasalerlugu nukappiaraanani paasiartulerpaa. Sikka 2012-ilaani isumassaaq taamanikkut pornosuit saqqummersikkami transgender oqaasii ilanngukkami taallamani taa. Ullumikkullu arnaanini isertuutinngilaa. Peqatigiiffeqalernerlu taamatut atugalinnut imminut tapersersoqatigiinnermik atorsinnaasoq oqaatigaa. Tassa uanga isumaqarpunga iluaqutaasinnaasartussaasut, imminut tapersersoqatigiinnerit. Ila inuup assigiinnerisa imminut tasiorluarnerusinnaasaramik. Soorlu imminut paaseqatigiilluta. Suut, ima assigiiaarami suut qanoq taasarpa aqqutigisimasat assigiiaarnerusaramik. Taava, ja. Taanna itissilernerulaarsinnaava? Taava soorlu ulluinnarni ila uanga ila transitut kamaqarpunga aamma allamik transimik. Taava eqqartueqaartarpunga uuma uuminallaraangama imaateqaraangat, imaateqaraangat. Taava immitsinnut kammagiikkuulerlu tassani aamma inuit immaqa kiserliinnginnerussapput. Tapersersoqatigiinnikkut, yes. Suiaaqatinoortartuunerup ullutsinni ammasumik eqqartorneqarnissaa pisariaqartoq Hollyp oqaatigaa. Tassa uanga nuannarisorujussuuara eqqartortariaqartaramik aamma ineqartarami suli tamakkuninnga nalissanik tassami ila tusarnikuunngitsunik. Taava aamma nammineerlunga aamma social mediakkut imminut saqqummersittarpunga, nassuiaallunga suunuku oqaatiginissaa akuerinartut tassami ila. Ataqqinnissagaanni qanoq ilereerluni ataqqinnisseqarsinnaava. Taamanna. Ja. Ilissi, Rasmina, siunnersuisoqatigiinninngaanniit una peqatigiiffik pilersinneqartoq. Ilissi qanoq atorluarsinnaavisiuk? Soorunami arlaatigut uagut siunnersuisoqatigiinninngaanniit, qanoruna, ilisimasanik aallerfittut atorsinnaavarput, arlaatigullu suleqatigiissutissanik isumaqatigiissinnaanerput imaluunniit suliaqartarsinnaanerput, taanna uagutsinnut oqilisaataasorujussuussaaq ukua, qanoruna, ukiut taakkua ilaasortaaffigisassatta iluani suliniarnitsinnut, qanoruna. Nuannerpoq taamatut pilersitsisoqartoq, taamaammat neriulluarnartorujussuuvoq, aamma neriuppunga sineriammi arlaatigut aamma qanoruna suliniartunik peqarnerulissasoq, uagutsinnut aamma sineriak tamaat suleqatigisinnaanissaa taanna angorusukkatsigut, soorlu immaqa illoqarfissuarmi kisimi suliniuteqarnata kisianni aamma sinerissami siammasinnerusinnaanerput aamma eqqartornikuuarput. Qillaq, aatsaat eqqaatsiarparsi Ceciliallu una, aamma oqaatsit soorlu suliffeqarfiup oqaatsinut assigiinngitsunut una, suiaassutsikkut kinaassuseqarnermut tunngasumik nassuiaatinik amigaateqartartut. Tassani suna ajornartorsiutaagami? Tassa ila oqaatigereerpat amigaatigineqarpoq. Aamma uku eqqarsaatigissallugu nassuiaatitai ila amerlanerpaat qallunaatuujupput tuluttuujullutillu. Taava uagut nammineerlunga aamma inuttut amigaatigisarnikuuara soorlu qanoruna una nassuiassagiga oqaatigigukku soorlu apereqqammerputit ila aamma queer qanoq isumaqarpa. Uannut nalunartorujussuuvoq nassuiaateqannginnami kalaallisut. Kisianni ila una pingaarnerpaajuvoq aamma nassuiaatitaqalerpata kalaallisut aamma qanoq paasinninnissaq aamma qaninnerulertussaavoq inuiaqatigiit iluanni. Taanna suliniut ingerlanniarlusi aamma oqaasilerit assersuutigalugu aamma suleqatigalugulu. Taanna suliat qanoq ingerlava? Tassa massakkut nutserisullu uku eqqaarusuppara nutserisut aamma kajumissutsiminnit suleqatigivagut. Taakkulu massakkut inissisimagallarpoq, tassa suliarissavaat nassuiaatiliussapput taavalu aamma siunnersuuteqarlutik qanoq kalaallisut taaneqarsinnaanersut. Taavalu massakkut suliaq uani inissisimavoq, ilai nassuiaasersorneqarneri naammassereerput. Kalaallisuunngortinneqarneri soorunalimi aamma eqqartoqqaartussaavarput aamma ilaasortatsinnut tusarniaarfigerusuppagut aamma peqatigiiffiit assigiinngitsut, suliffeqarfiit organisationit aamma apererusuppagut uku oqaatsit taamatut nassuiarneqarneri taavalu nutserneqarneri ajunngillat. Aap. Ja. Ilassuteqarneq. Ima, taanna oqaasileriffimmi aamma naggataatigut nassiunneqartussaapput, taava oqaasileriffimmi aamma akuereqqaartussaavaat tassuunartaatigut aamma. Taava taamaalilluni aamma oqaasileriffik suleqatigaarput. Ja. Rasmina illimmi soorlu una oqaatsit taama uagutsinnut nalinginnaanngitsunik atorneqartarnerat ilinnut tassami ilisarnarpaat? Ja, immaqa aallaqqaammulli oqaasii taanna tusarakku, isumaa paasigakku pisariaqartinnikuunngilara oqaasii taaqqissaarnissaa. Aap. Suna pineqartoq nalunngeriarakku. Isumaqarpunga taanna pingaarnerpaajusoq isumaa sunaanersoq soorlu aamma nassuiaatigivaat Qillap Ceciliallu, taakkua naqinneri qanoq isumaqarnersut. Qanoruna. Tusaaginnarlugu nassuiaataat soorlu inissaqartutut misiginartorujussuuvoq. Nunatsinni assigiinngisinneqarnissamut illersorneqarnissaq pillugu una naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiinni suliniuteqarpusi. Taanna sooruna taamatut suliniuteqartusi? Ja, isumaqaratta naligiinnerulernissamut inatsimmi suiaassuseqartut illersorneqarnerunissaat pingaaruteqartoq. Ullumi inatsimmi piusumi oqaaseq arnaq angullu kisimik allaqqapput. Taakkua eqqartoriigaat suiaassutsit assigiinngitsut taakkua inatsimmi ersarinnerunissaat pingaartipparput. Taamaattumik suliniut inatsisissatsinni taanna ilanngunnikuuarput, soorlu, qanoruna, suiaassutsit assigiinngitsut illersornerunissaat aallaavigalugit. Ja. Taanna aamma neriunartorujussuuvoq suleqatigiinnissaanni immaqa arlaatigut oqaloqatigiittarsinnaasugut taakkuna. Taakku ilisimasaqartuummata. Ja. Taava una assigiinngisinneqarnerit kinguaassiuutinut tunngasutigut kannguttaatsuliorfigineqarnerit aamma pillugu oqaluttuanik katersivusi. Tassani suna siunertaava? Ja, nikanarsagaalluni tiigaffigineqartarneq nunatsinni suli annertunerujussuarmik sammineqartariaqarpoq. Taama pineqartut inatsisitigut illersorneqarnerusariaqarput, naammanngilaq inatsimmi inerteqqutitut allaqqanera, allaqqagaluartoq kinguneqartitsineq unioqqutitsinerlu, kinguneqartinneri killeqartorujussuusarmata ullumikkut. Ja. Taavami una, soorlu LGBT plusimi uani inuiaqatigiit inissisimaneq eqqarsaatigalugu. Tassani aaqqitassat, tassani ilissi eqqarsaatissinni Ja, soorlu LGBT qanimut suleqatiginerisigut tamakkua ersarissarnissaat pisariaqartipparput, massakkulli inatsit qanoq nukittorsarneqarnissaanut suleqatigiinnissaq. Aammattaaq LGBT inuunerminni unammilligassat paasisariaqalerigut inuiaqatigiinni taanna, qanoruna, nippangersimaneq kipitittariaqarparput. Taamaattumik aamma aallaqqaassiinitsinni oqaatigivara, qanoruna, eqqartornerusariaqaleripput tamanna. Qujanarpoq taamaammat aamma peqatigiiffimmik pilersitsisoqarnera. Neriuppunga inuiaqatigiinni eqqartugassarpassuatta akornanni aamma una eqqartornerusariaqaripput oqallisigisarput. Timersornerup silarsuanut ikaarsaarluta illup iluani arsaanneq sammissavarput. Futsalimi Nuup, NÛK, tassa timersoqatigiiffik Nuup arnartaasa sungiusaasuat Ole Martinsen arsartartorlu tassa sungiusaasumut ikiortaasoq Karo Dahl tassuugu pulaartorissavagut. Arnani futsalertartuni pulaartuttaa arnartaat nunatsinni pissartanngoqqammerput. Unamminerit qanoq ingerlasimanerat futsalimillu arsaattarnerit pulaartutut oqaluttuariumaarpaat. Ilanngutassiamilli takusaqaqqaassagut tassa illup iluani arsaannermi futsalimi arnat inersimasut pissartanngorniunnerat Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmi poorskip ulluani naammassivoq. Ukiut marluk tulleriisillugit timersoqatigiiffik Nuuk pissartanngorpoq. Siorna finalemi unammisatik I-69 Ilulissaneersoq ajugaaffigalugu. Finale naligiiffioqisoq sekunderpassuunngitsut ingerlareersut imatut pisoqarpoq. Nå, poorskimi kikkimmi pissartanngussappat aallartippoq. Oj, oj, I-69, Patricia isertigisoq, oj, Patricia, ni sekunder, Saassussineq siulleq I-69 iluatsippaat. Patricia aamma sukkagami. Taavalu sakkortuulluni. Arsamik paarsillaqqilluni. Nuuk ajugaaniassaguni pinngitsoorani ikinnerpaamik marlunnik isertitsisariaqalersoq siumut ingerlatsisaqattaarpoq I-69 imminnut illersorniarnerulersut. Taamaallunimi arsaq isertinneqarpoq. Victoria Blackimut. Aamma! Siullermeerlugu iluatsikkaa. Taamaasillutik NÛK ataaseqalerpoq. Aammalu I-69 ataaseqarlutik naligeeqqalerput. Chance qasserpassuit kiisami iluatseqaat. Qiimmaallaamisimassaqaaq aamma taamaasillugu. Isertitarli ataasiinnaq naammanngilaq. Unammisat ataaseraareersut ajugaaffiginiassagaanni. Taamaattumik Nuup arsarnini allanngortinnagu I-69-ip illersuiffiatigut arsaq apuunniaqattaartuarpaat. Aarillumi. Aatama timukanna periarfissarsiorput. Mika. Utimut. Taap. Aanaasiit. Naammattoorpaa. Taap. Nikoline Bøger. Tassa kiisami iluatseqaa. Nikoline Bøger, aajuna nuannaartorujussuuvoq. Assuuteriikkami unamminerup iluani isertitserusulluni. Iluatsiinnaqaa. Tassa maanna pissartat sungiusaasuat Ole Martinsen ikiortaa taavalu Karo Dahl tamassa. Qujan. Qujan. Siullermillu pilluaritsi pissartanngornissinni. Qujan. Ole, Nuummi una pissartanngorniuteqqammernersi eqqarsaatigalugu unammisaqattaarneq tamaat isigissagaanni arnat unammineri illit qanoq nalilersinnaaviuk? Soorunami nuannersumik ingerlapput pisarnermisulli. Unammersuarneq tamatigut nuannertuaannarpoq meeraallunili inuusuttunngorluni soorunami aamma inersimasunngorluni aamma utoqqasaanngorluni pissutsit taamaapput. Nuannertuaannarpoq pisarnertut apeqqutaani meeqqani inersimasuni tassa. Nuannerpoq aasiit. Ja. Ukumi klubbit tallimaasut uani peqataatitaqarput unammersuarnermi. Pikkorissutsimikkut naligiinneri qanoq inissisimappat? Soorunami ilaatigut ilai pitsaassutimikkut nikingapput kisianni imatorujorujussuaq nikingassuteqanngilaq annerusumik kisianni nammineq uanga isinni isigissagaanni soorunami siunissagassaattut ilaasoqarpoq klubbini allani soorlu uagut immaqa I-69-ikkullu taakku pisarnermisut nukittupput soorunami allani aamma pitsaasuni takuvugut. Taamatut. Karo, illit tassa arsaqataasaraluarputit kisianni unammersuarnerit qallilluinnaliivissut seqquiarputit. Taamaalillutillu aamma uani ikiortitut ilanngullutit. Una arsaqataasinnaajunnaarataarnerit illit qanoq misigisaqarfigaajuk? Aallaqqaammut sakkortunaarpara tassa. Ukiut tamaasa sungiusarnikuullunga una unammersuarneq ila pillugu sungiusarsuataarnikuullunga, sungiusarfissat tamaasa ataqqillugit sungiusarfigalugit saniatigullu aamma landsholdini ilaariarama, saniatigut timikkut nukkassanik qasuaallisarnerlu aamma annertuumik ingerlannikuullugit. Uggornaqaaq tassami unammersuarneq qallilluinnartoq taamatut seeqqunnik ajutoorama arsarsinnaajunnaarlunga sakkortunaarpara. Ja. Kisianni taamaalillutit arsaqataanngikkaluarlutit Olimut ikiortaalerputit. Taanna aatsaallu taamatut ikiortaatitut inissisimallutit. Qanoq ingerlasimava? Ajunngilaq, imminut unammillerpunga, tassami Olip tatigalunga ikiortigerusummanga soorunami nuannaarillattorujussuuvunga aamma pingaartinnikuuara annereeraluarlunga sungiusarnernut peqataanissara soorlu takkullunga arlaatigut tunniussaqarsinnaaninnik tapersersortaallunga kiisalu aamma holdeqatigigakkimmi tapersersorusullugit aamma sapinngisannik tunniussaqarnissara taanna angorusunnikuuara. Ja. Ole, tassa illit novembarimi 2021-mi timersoqatigiiffik Nuummi ukua arnat sungiusartalerpatit. Taakkua aamma sungiusakkatit aamma siorna aamma pissartaallutik. Ukiup taamassuma pissartanngorniuffissap tungaanut qanoq sungiusartigigassi? Sungiusarnerit, sungiusaasinnaanngornerit aallartikkaangatta soorunami sungiusarnerit sapinngisaq tamaat aallunniarsarisarpagut tiimit atuassagut tamaasa. Assigiinngitsorpassuartigut piareersaateqartarpagut, assigiinngitsorujussuupput sungiusarnerni sungiusarnernut suut sungiusassanerigut imaluunniit holditut sungiusarnerup avataani qanoq piareersassanerluta imaluunniit ukiup ingerlanerani qanoq ilisukkut nakkaallassanerluta tamakkua aamma piareersartarpagut. Juullip tungaanut suut angusinnaavagut, juullip kingorna nakkaallalluta, taava qaqiniaqqilluta, taava aamma GM-ip tungaanut aamma ataannaavittumik qumukaannaavissinnaanerput mianersuuttarparput ukiup ilaani annikitsunnguamik nakkaallaarluta taava naggataatigut pitsaanerpaaffissarput anguniartarparput. Ja. Taava sungiusarnerit illup iluani unammisaqattaarnissanut sungiusarnerit qaqugukkut aallartittarpisigit? Tassa siorna 21-mi sungiusaasunngorama tassanngaanniit soorunami sungiusarnerit sapinngisamik pitsaasunik ingerlanniartarpagut tamatigut. Soorunami taakku ingerlaneranni aamma unammillattaarnerit maani Nuummi iluaqussuupput, aamma akornutaanngivipput. Tassami sapinngisaq tamaat sungiusarfigut atorpagut. Ja. Asuleerfeqanngilaq uanga. Asuleerfeqanngilaq. Ja. Taava arsarnerit, una isikkami arsarneq tassaannaanngilaq arsaleriinnarneq, aamma ila qasujaallisarneq, nukkassarneq, aamma tamakkua tassami aqqusaagassaasarmata. Taakkua qanoq ataqatigiissittarpisi? Sungiusarnerup ingerlanerani fysiskimik tassami timikkut nukkassarneq, timimi nukkassarneq uanga pingaartittorujussuusarpara soorunami aamma apeqqutaasarpoq qaqugukkut arpaqattaarnerit, arpaqattaarujussuarnerit atortarpagut. Tassa taamaapput. Karo, illit taamatut, tassa qanoruna taanna pingaartigisoq, isikkami arsartartutut kisianni aamma taassuma saniatigut nukkassarnissaq qasujaallisarnerlu. Qanoq apeqqutaatigisarpa qasujaassuseq nukkassarsimanerlu? Tassa apeqqutaangaatsiartarpoq pingaartumik uku unammersuarnerit ingerlanneqartaramik ullut tulleriissiinnarlugit taava timip pisinnaassusaata taamatut ulluni tulleriinnarni sungiusarnermi pigiliussisimanissaa aamma taanna pingaaruteqartarpoq. Nukiit paarilluarnissaat taavalu unammisarnerit naammassinissaata tungaanut sukataarsinnaassusi taanna pigissagaanni aamma nukittunissaq pingaaruteqartarpoq kiisalu aamma ajoqusernaveersaarnissaq eqqarsaatigalugu soorunami uanga aamma takuara ilaa unamminermi qanorluunniit pisoqarsinnaasoq kisianni aamma pingaaruteqartarpoq ataavartumik sungiusarnissaq nukiit qasujaassuserlu suleqatigiissilluarnissaat taamatut unammersuarnerni ajoqusinnginnissaq eqqarsaatigalugu. Ja. Uanimi unammersuarneq una peqqammisut eqqarsaatigissagaanni illit maluginiakkatit qanoq ippa klubbit pikkorissutsimikkut inissisimanerat? Siornamut sanilliutissagaanni ukioq manna peqataasut uanga isumaqarpunga pitsanngoriarsimasut aamma arnani arsaattarni assut siuariartortutut isigivara. Siuariarrassimapput aamma inuusuttut piukkunnaatillit taavalu isumalluarnartut takuakka immaqa taagukku Young Gunsini arsartut assoruut inuusupput agguaqatigiissillugu 17-inik ukioqarlutik. Taakku piginnaasamikku aamma assut tassami pitsaasumik inissisimapput. Una GM-i unamminarpoq, aamma arsartunut malunnarpoq unammisaqattaarnerit unamminartumik ingerlanneqartut. Ja. Taava Young Guns taakkua tassa bronzinnapput ukioq manna, ja. Taava pissartanngussagaanni aamma imaaginnanngilara timikkut tassa qasujaassuseq kisianni aamma holditut ataqatigiinnissaq. Ilissi taanna holditut qanoq ataqatigiitsigigassi? Sapinngisamik tassa holditut immitsinnut ikioqatigiilluta tapersersoqatigiillutalu piniartarpugut soorlu assersuutigalugu ilagut kajumissaarniarlugit assilisarpugut ilaanni soorlu social mediakkut ikkutilaarlugit assiliseqatigiilaarluta ilagut maqaasisagut eqqaasilaarlugit sungiusaratta nuanneq immitsinnut kajumissaaqatigiinneq taanna ingerlattarparput taava aamma arlallit meeraqaramik holditsinni taavalu inersimasorrasaaqarluni taava weekendini soorlu nereqatigiilaarluta ullaakkorsioqatigiilaarnerit ingerlanniallattaanikuuvagut immitsinnut ataqatigiinnissaq taanna eqqarsaatigalugu. Ja. Illimmi Ole sungiusaasutut qanoq taanna ataqatigiinneq pilersinniartarpiuk? Tassa soorunami ataqatigiinnissaq pingaartorujussuuvoq, unammersuarnerit qanilliartornerani aammalumi sungiusarnitta ingerlanerani arlaatigut ujartuilaarpugut, soorunami unammersuarneq qanilliartornerani annertungaatsiartumik qaqqaliarlutalu. Taavalu maani fissani arlaanni ataatsimoorlutik arnat assigiinngitsutigut pingaartorujussuuvoq ataatsimoorneq. Taamatut oqaatigalugu. Sammisarput taamaalilluta aamma tamaanga killinnialissavarput. Qujanarujussuaq pulaartorusinnaagassi NÛK immaqa Timmersoqatigiiffik Nuummi sungiusaasoq Ole Martinsen aamma sungiusaasumut ikiortinngoriasaartoq Karo Dahl. Qujanaq periarfissaqarfigigatsigut iluatsitsilluarisilu siunissami. Qujan. Taava tassa maanna ilanngutassiamut snowboardernermut tunngasumik naggasiutissatsinnut saassaagut. Sisimiuni snowboardertartut Frankrigimi DM-eqammersut angusarissaarluarput, taakkulu Sisimiunut tikimmata alakkarterpagut. Tikilluaqqusiartortut arajutsineqarsinnaanngitsunik tigummiaqarlutik timmisartoqarfimmi utaqqipput. Allagartarsuaq, pokaliusaq, kisitsisit ilaallu nujaasalersimapput kuultitut sølvitullu qalipaatilinnik, soorunamilu erfalasuaqqat ilanngullugit. Tassaaku snowboardertartut Sisimiuneersut danskit pissartanngorniunneranni Frankrigimi ingerlanneqaqqammersumi peqataareerlutik ippassaq tikissammata angajoqqaat, ilaquttat ikinngutillu tikilluaqqusiartortut. Timmisartoq mippallanniariartoq nillerratiginnaqaat. Kingulliullutillu timmisartumiit niummata nuannaarneq anneruliinnarpoq. Tikittunut ilaavoq qulingiluanik ukiulik Qarsoq Mølgaard Møller, Danmarksmesterinngorluni kuultinnattoq. Pilluarit. Qujan. Oqaluttuutilaarniannga unammissutinuku suut ujaminnaffigigakkit? Os qanormaa slopestyle. Ha? Big Air. Tikilluaqqullugu qanoq misigisimavisi? Pikkunaqqiiaamminaq. Tulluusimarnaqaaq. Slopestylemi tuunngoriarluni. Taava Big Airimi ajugaalluni. Ajugaagavit qanoq ippa? Nuannerpoq. Danskit pissartanngorniunnerat Frankrigimi Avorignimi ingerlanneqarpoq. Snowboardertartullu unammissutigisartagaasa ilaat slopestyle aamma Big Air snowball Sisimiuneersut peqataaffigivaat. Assigiinngitsut unamminerit marluupput. Tassa meeqqani nukappiaqqani kuultinnattoqarpoq marloriarluni assigiinngitsut taakku unamminerit, taavalu sølvi aamma marluk, bronze marluk. Taava niviarsiaqqani trinngortoqarluni tuunngortoqarpoq aamma. Taava assigiinngitsunik taakku unammiuaarneq. Angusarissaartutut uanga nalilertariaqarpara. Tikilluaqqusisunut ilaapput Aanaakkut Aataakkullu. Allaammi Aataqqii aamma tikilluaqquseqataavoq. Qanoq misigisimanarpa maanga tikilluaqquiartorsinnaallugu taama angusaqartoq? Tupinnarpoq, tupinnarpoq suunniit. Aammami utoqqalaarsuakuarama. Qanoq malittaritigivigit aallaqqaneranni? Tassa malittarakka sianillattaartarpunga angutaat nassuiaattarpaa. Tupinnaq sukkasoorujussuarmik ilikkariartorami ukiut ataaserneqanngilarluni suli angusaa kusanartorujussuuvoq, pikkoreqaaq. Attaveqaatit ullutsinni pitsaaqimmata ilaquttat unammiartortunut malinnaallattaarsimapput. Facebookikkut malernaatippaatigut klippeeqqanik, annikitsunik, taavalu inernerinik taakku takusarpagut. Snowball Sisimiuneersut siusinnerusukkulli danskit pissartanngorniuttarnerini Norgemi Sverigemilu ingerlanneqaraangata peqataaffigisarsimavaat. Ukuli meeqqat nunanut allanut unammiartorneq aatsaat misilippaat. Unammiartoqataapput arfineq-pingasut, taavalu saniatigut aamma ataaseq angallasseqataasoq. Taava unammeqataasut ataaseq aamma sungiusaasareernikuuvoq. Taavalu taakku angallassisut aamma misilittagaqarluarlutik unammiartortartuunikuugamik tamarmik. Taava ukua meeqqat angajulliit massakkut aatsaat siullermeerlutik unammiartoqataapput DM-imut. Frankrigi qanoq ippa? Ajunngilaq. Nuanneq. Sisorarfigippaa? Suu. Sisimiuni snowboardertartut Nalunnguarfimmi sisorartarfinnguaq aamma danskisut Tøsebakkenimik taaneqartartoq sungiusarfigisarpaat. Snowball Sisimiuneersullu Danmarksmesterskabimi angusatik tulluusimaarutigaat. Tassa Tøsebakkeminngaanniit Danmarksmesterskabimut unammiartorneq taama angusaqarfiusinnaavoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani aallakaatitatsiniit eqikkarlugit takutissinnaasagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.